Mina mama ngifika lapha ngibamba umntwana ngithi mntwana ufuna umntwana uqala amasavana ngithi ah lokhu naku umbhedela ufuna ama Iwewe poite zvinhu mukadzi wako ngarupi. Ndoda kantoni usufuna ukukhuluma zimbi manje angiyakwazi ukuthi mangiphuma mina ngiphuma ngisithi nyani ngamajita. Saka haatozive. Ah ah. Mina vele Hey madoda. Hamba kanjani lapho? Eh bathini la? Sho Hayi hamba ama siyaphila passport. siyaphila. Ukhuluma ngani? Ama passport. Hayi angikwazi lokho mina. Hayi bo ubuya ndoda ekhaya wena. Mfethu mina ngiphuma emandeni mfethu kwaShapisi mfethu. Hawu, umkhaya. Hawu mkhaya. Urazi mkhaya. Wakuphi wena? Mina wasabangeze. Hawu ndoda. Hawu. Wakwethu. Wakwethu. Wethu. Hawu le ndoda le manje Hawu, le nayo le inayo passport le ndoda le. Hayi wangaphandle lo mfo. Bengamuzwa la ukuthi uthini. Bafo ya. Hawu mkhaya yazi ngijahile vele mina. Oh, alright. Mkhaya, Awuthi ngibe indlela. Alright, Hayi sengihambe mkhaya. Alright, ukhaya yobona. Awusale wena. Hey wena, iphi passport? Efa. Iphi passport 22. Lami mandeni mina. Mandeni yani la kuyadla.